بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Тхылъыр къызэрызэӏуахыр, фикъ тхылъхэр къызэрызэӏуах хабзэр къабзэныгъэра, къабзагъэра. Абы щытмэ, къапщтэмэ, диным япэ иригъэщыр нэмэзра, ауэ нэмэзым и ӏункӏыбзэр сыт? Къабзагъэра, андезра, тэщэрэ гъусулра. Аращи, мис а псом япэ итыж нэмэзыр къызэрызэӏуахыр пщӏэн хуей. Унэм ущӏыхьэн папщӏэкӏэ, ӏункӏыбзэкӏэ зэрыӏупхым хуэдэу. Аращи, Китабу т-Тахарэ. Китабу т-Тахарэ. Китабыр тхылъ жыгурэ, ауэ кърагъэкӏыр ӏуэхугъуэ зэщэрэ и лъабжьэм зы гуп щӏиубыдэу. Псалъащхьэ жыпӏэ хъуну. Тахарэм сыт къикӏыр-тӏэ? Хуабэ хъуа? Хьэмэ щыта хуабэу? Китабу т-Тахарэ жиӏащ. Къабзэныгъэм ехьэлӏа псалъащхьэ журэ. Абыкӏэ къызыщӏызэӏуихар къабзэныгъэр андезым и ӏункӏыбзэ жера. Айдэ иджы. Сыт зи ӏункӏыбзэр? Нэмэзым и ӏункӏыбзэ жера. Нэмэзыр адрей муамэлат зыхужаӏэ щэн-щэхуэнти, нэчыхьти сыти жыхуиӏэхэм япэ ирагъэщ. Итӏанэкӏэрэ къабзагъэ жиӏэмкӏэ е къабзэныгъэмкӏэ къызэӏупхыу щытмэ, Мыбы ӏэпкълъэпкъкӏэ укъэбзэным имызакъуэу гукӏэ къабзэу ущытын жиӏэми абыи укъыхуриджэ хуэдэу, уи гур къабзэу, ӏэпкълъэпкъыр къабзэу абыкӏэ ублэ ӏуэхур жиӏэу мис апхуэдэуи къыбгурыӏуэ мэхъу. Тэмэм. Хьэрыпыбзэкӏэ ат-тахарэ жаӏэ. Къикӏыр къабзагъэ жиӏэу зэбдзэкӏмэ бзэкӏэ, ауэ дин и кӏуэцӏкӏэ къызэрагъэсэбэпыр хьэдэсми хъэбэсми зыкъыхэбгъэкъэбзыкӏын жаӏэ. Хьэдэс жиӏэу щытмэ, андезыншагъэм е гъусулыншагъэ жиӏэура. Нэкӏэ умылъагъу, ӏэкӏэ узэӏусэ мыхъу, мыкъабзэныгъэм зыкъыхэбгъэкъэбзыкӏын. Мыдрейр хъэбэс ӏэкӏэ узэӏусэ хъу, нэкӏэ плъагъу, мыкъабзэныгъэм, фӏейм зыкъыхэбгъэкъэбзыкӏын жиӏэура. Мори мори къеубыд, а тӏуми тепсэлъыхьыну Алыхьым жиӏэу щытмэ. Къыбгурыӏуа абы къикӏыр? А? Андез къыщыпщтэм и дей цӏыхум андез къыщищтэкӏэ, ӏэмал имыӏэу фӏей кӏэрылъын хуейуэраӏымэ. Къабзабзэу иджыпсту зигъэпскӏауэ къыщӏэкӏыжауэ щытми, итӏанэ икӏи нэмэзым ипэкӏэ къищтэн хуей андез. А? Ар а андезыр дэ дымыщӏэу зыгуэр хэлъщ абы Алыхьым игъэувауэ, щэху гуэр. Ар тщӏэн хуей. Ар зэщхьым а нэчыхь дыдэми, тӏэлакъ сытхэми ещхьщ ар. Цӏыху, цӏыхухъур и щхьэгъусэм илъэскӏэ бгъэдэмысауэ къэкӏуэжрэ е здэщыӏэм щыӏэу иригъэкӏыжу щытмэ и щхьэгъусэр. Дэсыжын хуей зэрыдэсыжын хуейр. Хьэмэрэ занщӏэу дэкӏуэж хъуну? Хуей. Хуей. Абы щытмэ Алыхьым и хьэкъ хэлъщ, да, пщӏэжрэ? А дэ къыдгурымыӏуэ гуэр хэлъщ абы, акъылкӏэ ухэӏэбэ мыхъуну. Тӏой. Аха, андез къыщӏащтэр сыт? И щхьэусыгъуэр сыт? Нэмэз, нэмэзым хуэдэ гуэр пхуэщӏын папщӏэ. Нэмэзым хуэдэ гуэр сыт щапхъэу пхуэхьынур? А? Къурӏэным уеджэн е Каабэр тӏэуаф пщӏын зэуэдурэ, ара? Аха. Андезым и фарзхэр, жи иджы. Андезым и фарзхэр. Япэ дыкъеджэн зыми, андезым и фарзхэр мыхэращ жери къыжеӏэ. Нэкӏур тхьэщӏын, жи. А? Нэкӏур тхьэщӏын. Нэкӏум къиубыдырикӏи, жерикӏи, мис мы щхьэц, щхьэцыр къыздэкӏидзэм щӏэдзауэ жьэпкъ лъабжьэм къэсыхукӏэ, и бгъуагъкӏэ тхьэкӏумитӏ зэхуакум дэтыр, жи. Аткӏэ Сыт кӏэлъыкӏуэр? ӏитӏыр тхьэщӏын ӏэфракӏэм нэс, ара? Аткӏэ щхьэм мэсхь хуэщӏын, еплӏанэр лъакъуэр тхьэщӏын. Мис ахэр зэрыщытри, мис ахэр иджы. Мис ахэр дапщэ зэрыхъуар? Плӏы. Мис ахэр ӏэмал имыӏэу андезым хэтын хуей. Ауэдэ зыхэмыту андез щӏыхэ. Ар и лъабжьэ дыдэрэ. Иджы мис ахэр зиӏысыр къызэрыбгурыӏуэнур. Япэрауэ андезым и фэрзыр. Фэрз жиӏэ псалъэр зэпкърытха ди гугъэщ. Ара? А? Фэрзыр зиӏысыр къэтщӏа, фэрзыр модуи модуи зыхадзыж жытӏэри тепсэлъыхьауэ щыта. Ара? Аращи, абы къытедгъэзэжыну. Тыдогъэкӏ занщӏэу. Тыдогъэдзэкӏ. Пщӏэжрэ псом икӏи? Мыкӏэ андезыр япэ дыдэ фэрз щыхъуауэ щытар. Абы теухуауэ Ас-Сухейли жери а щӏэныгъэлӏым жеӏэ. Япэ дыдэ Аллахь Тэхьэлам андезыр иджырикӏи муслъымэнхэр Мэккэ дэсу фэрз хъуауэ щытащ. Мэккэ дэсу иджырикӏи фэрз хъуауэ щытащ. Мэккэ дэсу къехауэ щыта а нэмэз щӏын хуейр. Ми'радж жыхуиӏэр сыт щыщыӏа Мэккэӏэ? Мэккэ дея къыщыхъуа? Нтӏэ, абы щыгъуэ атӏэ андезыншэу нэмэз ящӏтэкъым. Ауэ андезым ехьэлӏа аятыр къыщехар Мадинэращ жаӏэ. Мадинэ къэӏэпхъуэжа иужькӏэ. Яни аятыр къыщехар Мадинэра. А? Ар къыщӏехыжар жаӏэ, нэхъри тригъэчыныхьыжу къехауэращ жаӏэ андезыр зэрыщытыр. Итӏанэ Къурӏэным хэмыту ауэ сытми хъыбар къудейуэ къаӏуэтэжу хъуатэмэ, андезыр зэрыщыт дыдэр, зэрызэхэлъ дыдэр цӏыхухэм ямыщӏэжынкӏэ хъунут жаӏэ, ар Алыхьым Къурӏэнкӏэ къримыгъэхыжатэмэ. Тэмэм? Модэу къаӏуэтэж. Япэ дыдэ уэхьи къыхуэкӏуэу Джэбрэӏил алейхи сэлам бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам дей къыщыкӏуам щыгъуэ андез щтэкӏэ иригъащӏэри жи бегъымбарым. Андез нэужьым бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам псы къищтэри, псы, псы къищтэ и ӏэмкӏи и щыгъыным дауэ щытын триутха. Ауэдэу ищӏауэ щыта, жаӏэ. Абы и щхьэусыгъуэу И щхьэусыгъуэр сыт жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм, ауэдэу щӏэщӏын щӏыхуейм? Андезым зыщтэкӏэкӏэ Алыхьым жиӏэмэ адэкӏэ нэхъ кӏуэтауэ, андез нэужьым псы тӏэкӏу къапщтэу мис моуэ тепкӏэжыныр мандуб жиӏэу къокӏуэ. Абы и щхьэусыгъуэр уэсуас е уэсуэсэ жыхуиӏэм ущыхъума хъун папщӏэ. Зыгуэркӏэ мыр мы скӏэрылъыр Псыуэ пӏэрэ, хьэмэ нэгъуэщӏ зыгуэру пӏэрэ жиӏэу мис ауэдэу а къомым емыгупсысын папщӏэкӏэ, ауэдэу зэриутхар, зэрытрикӏар ещӏэжри икӏи, мыр псыщ, сэ тескӏэжауэращ жери зыхуещӏ абы и бжэр. Мис ар ауэдэу хъун папщӏэ жаӏэ. Къывгурыӏуа? Тӏэйб. Андезым и фарзхэр плӏы мэхъу жытӏа, нэкӏур тхьэщӏынырщ. Тхьэщӏынырщ, ара? Тхьэщӏыныр. Тхьэщӏын щыжиӏэкӏэ псы тепкӏэу, уи ӏэри ирибгъакӏуэу, а псыми ткӏуэпс гуэрхэр къыщӏэжын хуей. Я нэхъ мащӏэр ткӏуэпситӏ жаӏэ. Ы? Абы нэхъ мащӏэ хъуну? Нэхъ мащӏэр ткӏуэпситӏ къыщӏэткӏуу мис апхуэдэу птхьэщӏын хуей. Нэкӏури, ӏэри, лъакъуэри аращ. Амырауэ ауэ сытми щыпхуэ къудейкӏэ уи ӏэр псыф пщӏырэ, уи нэкӏум щыпхуэкӏэ хъуӏым. Щӏымахуэм и дей уэс къапщтэрэ, ауэ сытми щыпхуэкӏэ, андезри хъуӏым. Ауэ уэсым, уэсыр ткӏурэ щыпхуэкӏэ къыщӏэжу щытмэ зыгуэр, мис ар хъуну. Тэмэм? Аращи, тхьэщӏын жиӏэу щытмэ, мис ара къикӏыр. Утеӏуэтыхьын хуейуэ щыттымэ, ар къалэну щыттым, ауэ уи ӏэр ирибгъакӏуэу псы тепкӏэу а псым щыщ гуэри еткӏухыжу мис апхуэдэу щытын хуей, я нэхъ мащӏэр ткӏуэпситӏу. Къывгурыӏуа? Адэкӏэ нэкӏум къиубыдыр иджы. Нэкӏу жиӏэмэ хьэрыпыбзэкӏэ дауэ зэрыжаӏэр нэкӏур? Уэджх жаӏэ. Уэджх жиӏэу щытмэ, и лъабжьэкӏэ къапщтэу щытмэ, мо цӏыхум уеплъу щытмэ, цӏыхум зызыхуигъазэ жиӏэура? А? Мис модэу ущеплъкӏэ къыпхуэгъэзауэ щытра нэкӏу хъужыр? Уэ плъагъура? Кӏэра къиубыдыр икӏи, нэхъыбэ къиубыдым. Ар нэхъ зэхэхауэ, нэхъ къыбгурыӏуэн папщӏэкӏэ, мыкӏэ удэӏэбейуэ щытмэ, щхьэцыр здиух хабзэм и деж. Яни щхьэцыр иухыу натӏэр здыщӏидзэм и дей, мис мыбдеж щыщӏедзэ. Ар цӏыху нэхъыбэр зэрыщытыра мыхъуамэ, зи щхьэ икӏами, сэ сщӏэрэ, мыбдеж мыбдеж икӏами, ахэм тещӏыхьаӏым, атӏэ щхьэц зытет хабзэм мис мыбдеж мыбдеж къыщыщӏедзэ. Абдеж къыщыщӏедзэри жьэпкъым и лъабжьэм къыкӏэщӏыхьу, ауэдэу къеху. Ар и кӏыхьагъыра? И бгъуагъкӏэ къапщтэу щытмэ, мис мы тхьэкӏумэ, тхьэкӏумитӏ зэхуакум дэтыра? Мис ар псори къеубыд. Лӏо тхьэкӏумэ умылъагъужа? А? Тхьэкӏумитӏ зэхуакум дэтыр нэкӏум къеубыд. Мис ара? Къывгурыӏуа? Мыткӏэ пщэр абы хыхьэкъым зыщэрэ. Щхьэцыр хыхьэкъым зыщэрэ. Кӏуэ. Нэкӏур нэкӏу ирикъун папщӏэ зыщэрэ. Тӏэкӏу мы щхьэцым хэбгъэхьу птхьэщӏмэ, мис ара нэхъ тэмэмыр. Къывгурыӏуа? Мыткӏи нэхъ къебгъэхыӏыу, мыдэ нэхъ щӏэбгъэхьэмэ, ар нэхъ тэмэм хъуну, нэхъ ирибгъэкъуу. Итӏанэ щыжаӏэм и дей натӏэм къыщыщӏидзу моду къехыу, жи. Ауэдэу къыщрагъажьэкӏэ, жи, суннэтыр щыптхьэщӏым дей уи нэкӏур и щхьэмкӏэ укъеӏэбыхыурэ, модурэ птхьэщӏынура? Моду удэмыӏэбейуэ е мыбыкӏэ къомыхуэкӏыу, атӏэ моду укъеӏэбыхыурэ птхьэщӏыным мис ара суннэтыр, нэкӏур щыптхьэщӏым и дей. Тэмэм. Нэкӏум иужькӏэ къакӏуэр Къурӏэным дауэдэра? Сыт къакӏуэр? ӏитӏыр. Ара? ӏитӏыр тхьэщӏынщ. Мыбдеж мыбдеж лъакъуитӏри жери къыздехь. Лъакъуитӏри тхьэщӏын. ӏитӏри тхьэщӏын, лъакъуитӏри тхьэщӏынщ. Тхьэщӏын хуей ӏэмал имыӏэу. Ар икӏи ӏэ жыпӏэмэ къиубыдыр мы къудейра дэ? Мис мы... А? Мыдэж. А бэлагъэра? Бэрэс. Алей, хуабэр къыптекӏуа? А? Мэрат, бэрэс къиубыдыр. ӏэ щыжаӏэм дей мызыра къиубыдыр. Мис абы щхьэкӏэ Къурӏэным ӏэфракӏэм нэс жери мис апхуэдэу щыжеӏэ. Ӏэфракӏэм нэс жери. Мызым уэ къыбгурымыӏуэн щхьэкӏэ. Амырауэ а дыгъуам и ӏэр пыупщӏ я и ӏэ къудей жери къокӏуэ. Къиубыдыр мыра, мыбы нэс. А? Абы мыбдей нэс жиӏа, нэгъуэщӏ жиӏа. А? Мис ара щӏыжаӏэ щӏэныгъэлӏхэм ӏэр мыбы нэс къиубыдыр нэхъ тэмэму къыбгурыӏуэн папщӏэ андезым и ӏуэхум мыбы нэс ихьащ жаӏэ Алыхь Тэхьэлам. Лъакъуэр зэ, лъакъуэри птхьэщӏ кэӏбым нэсыхукӏэ. Кэӏбыр сыт? А? Къупщхьитӏ къыхэкӏауэ хэтыра лъэкӏэным и лъабжьэм, лъэкӏэн, лъэдийм и лъабжьэм хэт къупщхьитӏыращ жаӏэ. Зэреджэр лъэкӏэнра? Лъэкӏэн жыхуиӏэра? Хьэрыпыбзэкӏэ кэӏб, кэӏб. Щызэпкърахкӏэ лъэдийм и лъабжьэм щӏэт къупщхьитӏыращ жаӏэ, къупщхьитӏ хэтыращ жаӏэ. Иджы мыбдей удэкъэпсу, ӏитӏыр птхьэщӏ, лъакъуитӏыр птхьэщӏ, ӏитӏыр ӏэфракӏэм нэсщ. Мыбдей щӏедзэри мыбдей щеух, ара? Лъакъуэр икӏи лъэкӏэну нэсщи, лъабжьэкӏэ щӏедзэри докӏуей. Абы къикӏыр щыптхьэщӏым и дейкӏи мис ауэдэ къэпсу тхьэщӏ. Сунэтым утехуэу пщӏын папщӏэкӏэ, мис мыбыкӏэ къыщӏэдзауэ, мис мыуэду къыдыботхьэщӏей. Къывгурыӏуа? Лъакъуэри ауэду, Алыхьым зэрыжиӏам тету. Гурыӏуэгъуэ ар, мыбыкӏэ къыщыщӏэбдзэу щымыту дыботхьэщӏей. Тэмэм. Тӏэйб, адэкӏэ щхьэм мэсхь хуэщӏынщ. Щхьэм мэсхь хуэщӏынщ. Фи щхьэхэми ӏэ дэфлъэ, жери мис ауэдэу къокӏуэ. Мис абы теухуауэ ӏэ зыдэлъэныр дауэдиз, фэрзыр дауэдиз жари, ар зэтехуэкъым иджы плъагъурэ. Абы щытым абдежым дей мыуэдуи, мыуэдуи, мыуэдуи къыбгурыӏуэ мэхъу. А? Хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэм щхьэм и ӏыхьэ плӏанэм мэсхь хуэпщӏауэ щытмэ, уи ӏэр дэплъауэ щытмэ, абыкӏэ уи фэрзыр пщхьэщокӏ жаӏэ. А? Щхьэр ӏыхьиплӏ ипщӏыкӏыу щытмэ, езы ӏыхьэм улъэӏэсауэ щытмэ, ӏэ дэплъауэ щытмэ, тӏэ уи ӏэр псыфу абы уеӏусауэ щытмэ, мис ар абыкӏэ зэфӏокӏ жаӏэ. Кӏуэ суннэм тету пщӏыну щытмэ, псори къызэщӏебгъэубыдэнра, псори къызэщӏебгъэубыдэнра. Мыбдей къыхегъэщ а щокӏуэкӏ а дэ ди дей куэдрэ моду ӏэр ящӏрэ, мис мы итӏур моду къуашиикӏыу, мыдрейр къуашиикӏыу, мэсхь щащӏым дей мис моду ирагъакӏуэрэ, а, щрагъэкӏуэжкӏэ моду ирагъакӏуэу, къыщрагъэкӏуэжу тралъхьэжу, иужькӏэ митӏур къабзэу къагъанэу моду ящӏыжу. Абы лъабжьэ зыри иӏэкъым ди суннэтым. А, суннэм хьэдисхэм зыри лъабжьэ иӏэкъым, жери мис хьэнэфий щӏэныгъэлӏышхуэ Ибн Хумам мис ауэдэу щыжеӏэ. Ар нэхъри щӏащӏыр мыр лъэмыӏэсым мыбыкӏэ къабзэу тхьэкӏумэр ирилъэщӏыжын щэрэрэ. Ауэ абы лъэӏэс лъэмыӏэс зыри иӏэкъым, хуэпщӏ хъуну къыщокӏуэри, хуэщӏ, лъэӏэсами лъэмыӏэсами, щхьэм зэрыхуэпщӏа дыдэмкӏэ ӏэми дэплъэж мэхъу. Тхьэкӏумэр щхьэм щыщ жери жиӏауэ щыӏэкъым. Тхьэкӏумэм щхьэ зэрыщыщыр пщӏэӏэ фэ? Дэ дощӏэ, аракъым абы зи гугъу къищӏыр. Абы зи гугъу къищӏыр тхьэкӏумэм епщӏэм хуэдэ, щхьэм епщӏэм хуэдэ тхьэкӏумэм епщӏэнущ жиӏэура, тӏуми я хьукумыр зыщ жиӏэура. Пегъэмбарыр Алыхьым къыщӏытхуигъэкӏуар ди ӏэпкълъэпкъхэм я зэхэлъыкӏэр къыджиӏэнураӏым, атӏэ дэ дымыщӏэ гуэр къыджиӏэнура. Тэмэм. Иджы иджыри къэс жытӏа нэкӏур тхьэщӏын, ӏэ тхьэщӏын жыхуиӏэхэр псорикӏи. Мы Аль-Къари дэнэ къыздрихар? Жыпы къриха? Хьэуэ, атӏэ къыхэхыжа дэлилхэм. Япэщӏыкӏэ топсэлъыхь ӏуэхум, итӏанэ мис мыра а псор зыхэтхыжар жери, Аллаху Теалэм и псалъэм къоджэ. Дэнэ деж зыхэтыр андезым и аятыр? Маидэ сурэм и сыт хуэдэ аят? Етхуанэ? Еханэ? Э? Еханэ щытыну Тхьэм жиӏэмэ. Мис абы итт-тӏэ. Уэ ӏиман зыбгъэдэлъхэ, уэ фӏэщхъуныгъэ зиӏэ, нэмэзым фыщытеувэнум и дей фтхьэщӏ, фи нэкӏухэр, фи ӏэхэри ӏэфракӏэм нэсыхукӏэ, фи щхьэхэми мэсхь хуэфщӏ, фи лъакъуэхэми е фи лъакъуэхэри лъэкӏэным нэсыхукӏэ, жеӏэ. Э? Модуи, модуи жыпӏэ мэхъу. Къывгурыӏуа? Мис ауэдэ итщ Къурӏэн лъапӏэм. Зэрыжаӏэмкӏэ, нетӏэ зи гугъу тщӏа Ас-Сухейли щӏэныгъэлӏым и псалъэ щыӏэ. Гъэзэуат гуэрым щыӏэу жи. Абу Суфьян. Фощӏэ ар. Фцӏыхурэ Абу Суфьян? Иджыри диныр къимыщтэ ипэкӏэ нузыр ищӏауэ щытащ жи. Мухьэммэд гъэзэуат сымыщӏауэ, семызэуауэ, си щхьэм джунуб папщӏэ, джэнабэ папщӏэ псы ткӏуэпс лъэзгъэӏэсынкъым, жери. Джэнабэ папщӏэ, гъусул папщӏэ си щхьэм псы ткӏуэпс лъэзгъэӏэсынкъым, жери. Мис ар къыхощыж, абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр гъусулыр зиӏысыр, джэнабэ зиӏысыр ящӏэу щыта. Иджыри диныр къэмыкӏуэ ипэкӏэ ящӏэу щыта. Здащӏэр дэнэ жыпӏэу щытмэ, Ибрэхьим алейхьиссэлам къыщӏэнауэ, иджыри абы и диным къыхэнауэ, мис апхуэдэу ящӏэжу щыта абы зыкъом. Ар абыхэм ящыщщ, хьэжри абы щыщщ, хьэжри тӏэкӏуи зэблашам, зыгуэрхэр халъхьам, зыгуэр хахами, ящӏэу щыта нэчыхьри ауэдэ къэпсщ. А? Нэщӏ, нэщӏым ещхь, нэщӏри щыӏащ япэм, ауэ хьэрыпхэм яхэлъа апхуэдэу Алыхьым ещӏэ. Итӏанэ джэнабэкӏэ йоджэ-тӏэ гъусулым. Джэнабэ фӏащ, джэнабэ жыпӏэмэ, укъыпэӏукӏуэтын, гъунэгъу зыхуомыщӏын жиӏэурэ а псалъэр къызагъэсэбэптэр, ауэдэу щыщытым и дей, гъусул щатетым и дей Кэгьбэм кӏуэуэ тӏэуаф щащӏтэкъым жаӏэ, пэжыжьэ зыхуащӏт. Ящӏэт, зыгуэр яхэлът. Зэращ Къурӏэным Алыхь Тэхьэлам щӏыжиӏэр, Фыджунубу щытмэ, зывгъэкъабзэ, жери. Занщӏэу псалъэр къокӏуэ джунуб, жери. Абы щытмэ ящӏэ, езыхэм къагуроӏуэри, занщӏэу псалъэр къегъэсэбэп. Ауэ андезыр ящӏэтэкъыми зиӏысыр тэмэму. Зыпкърех, мыра, мыра зэрыщытыр моуэдэу птхьэщӏыну, мыхьэр птхьэщӏыну, мыбы и щхьэусыгъуэхэр мыращ, жери аятым зыпкърехыж. Къывгурыӏуа? Итӏанэ аятым сыт жиӏэр? Нэмэзым фытеувэмэ, андез къафщтэ. Утеува зыжьыгъэщтэнэ хьэмэ ипэкӏэ? Ипэкӏэ. Аятым аращ зэрыжиӏэр. Ауэ ар тэмэму къыбгурыӏуэн хуей. Аятым къызэрыбгурыӏуэнур нэмэз фщӏын мурад фиӏэмэ, мурад фщӏымэ, андез къафщтэ жиӏэурэ. Нэмэз фщӏын мурад фиӏэмэ, андез къафщтэ. Мис апхуэдэу ар дэту къыбгурыӏуэн хуей. Ар хьэрыпхэм я псэлъэкӏэу щыӏэщ апхуэдэу. Ауэ нэмэз къэскӏэ андез къэпщтэн хуейуэ щыт? А? Дэ мыбы аращ жиӏэр нэмэзым щытеувэнум и дей къафщтэ андезыр. А? Дежкӏэ нэхъыфӏщ жиӏэурэ къапщтэу щытын. Нэмэз къэс. А. Тэмэм, моди моди уегупсыс хъун Тхьэм жиӏэщтмэ, андез фымыӏыгъыу нэмэз фщӏыну мурад фыщиӏэм и дей андез къафщтэ жиӏэурэ. Къывгурыӏуа? Абы щытмэ, а нэмэз къэскӏэ андез къэпщтэну, къэпщтэн хуейуэ, щэ, уеблэмэ къэпщтэн зэрыхуэмеймкӏэ иджмагь щыӏэ, жаӏэ, иджмагь щыӏэ. Итӏанэ Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам Мэккэ къыщащтэжам щыгъуэ нэмэзитху зы андезкӏэ ищӏауэ щыта. Нэмэзитху зы андезкӏэ ищӏауэ щыта. Абы щыгъуэ Умар радиаллаху анху къеупщӏат, Уэ, Расулуллах, Аллахьым и лӏыкӏуэ, зэи умыщӏа гуэр нобэ пщӏащ, жери. А? Яни япэм андез щӏэх къапщтэу щыта, нэмэз къэскӏэ, иджыпсту зэи умыщӏа гуэр пщӏащ, щыжиӏэм, сыхуейуэ сщӏащ, жиӏакъым. А? Сыхуейуэ сщӏэуэ сщӏащ, жиӏа. Яни си ӏумэтым къатезмыгъэхьэлъэн папщӏэ, жери мис апхуэдэу къыпыту ищӏа. Си ӏумэтым хьэлъэ ящымыщӏын, ящызмыщӏын папщӏэ, жери. Тэмэм. Аращи, аятыр къызэдгурыӏуэн хуейр, андез фымыӏыгъыу нэмэз фытеувэну щытмэ, нэмэзым фытеувэнумэ, андез къафщтэ, жиӏэу. Е, мис ауэ зэрыжыпӏам ещхьу, къафщтэмэ нэхъыфӏщ нэмэз къэскӏэ, жиӏэу. А? Мандуб, жиӏэу. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам нэхъыбэм. нэмэз къэскӏэ андез къыхуищтэжу щыта. Тэмэм? Дэнэ нэса ди сыхьэтыр? Дауэ къыпщыхъурэ ди хуабэ? А, щӏыӏэтэӏэ. Къигъэщӏэрэщӏэжу, къигъэщӏэрэщӏэжу щыта. Хъуну иджыри упщӏэ. А мыстыр ар щтэ дэплъэщӏэин хуейӏэм хуэдэу. Ну, ар нэгъыщэ. Нтӏэ, а уи ӏэр пӏэтын хуейм хуэдэу, хьэмэ къежэхми хъуну, моуэ дэплъэщӏэми хъуну, мыст егъэзэхауэ щытын, абы зыгуэр иӏэ дэ? Зыри иӏэкъым, хьэуэ, зыри иӏэкъым абы. Мыбыкӏэ къыщыщӏэдзэ, жура. Тэмэм. Дэ нэгъуэщӏу дапхуэдэу? Умыӏэмэ щэ кружкэ. А? Шынакъ фалъэ уимыӏэу щытмэ, тепкӏэныр ара къэнэжыр. Псом нэхъыфӏыр а хэӏэбэныращ. Ар къэзыщта зыгъэунэхуам ещӏэ. Моуэ зы тӏэкӏунитӏэ урокъу андез къыщыпщтэм и дей. Машаллах. Абы деджэну Алыхьым жиӏэу щытмэ, андез щтэкӏэм дэ иджыту андезым лъабжьэу хэтын хуейр ӏэмал имыӏэу, абы и лъабжьэм ехыу щытмэ, андезыр хъухэнукъым. Мис ар тщӏэну дыхуей. Ар зэхэдгъэкӏыну дызыхуейр Алыхьым жиӏэу щытмэ. Нэгъуэщӏ упщӏэ щыӏэ? А? Тхьэкӏумэр фэрзхэм щыщщ. Ар ауэ сытми къыхэдгъэщауэра, абы и щхьэхуэу тепсэлъыхьыну. Щхьэм щхьэкӏи? Ауэ ар дыдэмкӏэ зэрыдэплъэжыр. Тэ? Пщэм тепсэлъыхьыну Алыхьым жиӏэу щытмэ, абы темыхуэныгъэ гуэр щыӏэ? Пщэм итӏанэ хэти ӏэщӏыбкӏэ хуейщ, хэти мои хуейщ, дэра зыгуэр. Ар аращ жэуап. Тэмэм. Ара? Фыжея? Тэ? Фарзыр зэ, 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 зэ щӏыгъуэкӏэ улъэӏэсын хуей, улъэӏэсу псыр лъэӏэсу кърибгъэкӏуэн хуей уи ӏэр икӏи. Ар щӏэжын жиӏэр ӏэмал имыӏэу еткӏухын хуейуэра, атӏэ езым теткӏуэжми сытми икӏи. Сытми къыхигъэщыну зыхуейр мис а дагъэ модэу щыпхуу щымыту, зэщэрэ уэс модэу ауэ сытми тепхъукӏыу пшахъуэ модэу щымыту, псыуэ щытын хуей, псы къэбгъэсэбэп. Аращ Тхьэм жиӏэмэ къызэрыхэщыр. Кӏуэ, Джибрил пегъэмбар алейхьи сэлам къытрикӏащ жыпӏэ хуэдэу хуэпхь хъуну абдежым де а местоимение къэкӏуар мобыи мобыи егъэзэж, ауэ мыдрейм нэхъ тызогъакӏуэ зыщӏэ. Зэтхьэщӏыгъуэкӏэ полностью псыф мыхъун зэман къанэ гъущапӏэу. Тхьэщӏын хуей. Къанэу щытмэ, ар зэтхьэщӏыгъуэ хъуакъым. А? Нэбгъэса иужькӏэ псори икӏи, итӏанэ зэтхьэщӏыгъуэ зэрыхъуар. طيب. Щэра суннэт. Абы дынэсыну Алыхьым жиӏэу щытмэ. Нтӏэ, къэдгъэзэжын а ӏэр ӏэфракӏэм нэс жиӏат, лъакъуэр лъэкӏэным нэс. Лъэкӏапӏэри лъэкӏэни тӏури зы? Ара зыбгъуэтхын Нэс, жи, нэс, ара зэритыр. Къурӏэным ара зэрит. Ила жиӏэу щытмэ, до жиӏэу. Мис ауэдэу, нэс жиӏэура. Иджы мис а нэс жиӏэр дауэдэу ар къызэрыбгурыӏуэнур? Мыр хиубыдэрэ, хьэмэрэ нэбгъэс къудеймэ, мыр фӏомыгъэкӏыу, мыр умытхьэщӏми зэфӏэкӏыну? Лъэкӏэнри езыр тхьэщӏыну, хьэмэрэ абы къэбгъэс къудеймэ зэфӏэкӏрэ? Мис ар зэхэгъэкӏыну иджы. Жиӏэ сыт? Мыбдеж къыщигъэсэбэпар нэс жери зэфӏэкӏа. Нэсым ар хиубыдэу хиубыдэуи къигъэлъагъуэкъым езым и псалъэм зыри къикӏмэ. Абы нэбгъэсын къудейуэ ара къикӏыр. Ар хиубыдэну хиубыдэну нэгъуэщӏыпӏэ къыщылъыхъуэн хуей, е хьэдисхэм, е нэгъуэщӏхэм. Псалъэм папщӏэкӏэ химыубыдэхыу нэс жиӏэу къокӏуэ, аят итщ Къурӏэным. Псалъэм папщӏэкӏэ щӏыхуэ зэфтар къывитыжыну къытехьэлъэу щытмэ, хузэфӏэмыкӏыу щытмэ, тынш и ӏуэхур хъухукӏэ Тыншым нэсыхукӏэ фежьэ, жери. Тыншым нэсыхукӏэ фежьэ, жери зэуэдэ итт. Абдежым де хиубыдэрэ тыншыгъуэр, амэрэ нэсмэ занщӏэу зэфӏэкӏрэ къызэритыжынур? А, нэсмэ занщӏэу хиубыд къитыжын хуей. Тыншыгъуэм де уежьэн хуеймэ. Тыншыгъуэм де уежьэн хуейм. Абдежым де хиубыдэм, дауэ. Итӏанэ нэщӏ фыщисым и дей нэщӏыр жэщым нэвгъэс жери итщ Къурӏэным. Нэвгъэс жери. Жэщым жиӏэрэ? Дэ, жэщым нэвгъэс жери. Жэщыр хиубыдэрэ нэщӏым? А, нэсауэ щытмэ, занщӏэу еух нэщӏыр. А, дыгъэр къухьамэ, жэщыр къэсауэ къелъытэ. Абдеж щыщӏедзэ, ахъшэм деж жэщыр щыщӏедзэ дэ. Тэмэм, аращи, а псалъэ къудейм къикӏым жытӏурэ, зыхиубыдахэм щыщ, псалъэм папщӏэкӏэ, Алыхь Тэхьэлам и пщылӏыр Мэсджид Хьэрам кърихри Мэсджид Акъсам ихьа, Мэсджид Акъсам нэс ихьащ, жери. Абдежым деж хиубыдэ жаӏэ, абы щытмэ, Пегъымбар алейхи абы щӏыхьауэ, ауэдэу къызэрыхэщыжыр. Тэмэм. Иджы мыдэи къыдогъэзэж дэрикӏи, ӏэфракӏэр хиубыдэ хиубыдэм, а псалъэ къудейм къикӏмэ дэ, ар къызэрытхынур хьэдисхэращи, Пегъымбар алейхи и ӏэфракӏэм псы къригъэжэкӏыу щытащ, жиӏэу мис апхуэдэу къыхощыж хьэдисхэм. Ари ара, итӏанэкӏэ ар шэчым нэхъ пэжыжьэ мэхъу. Шэчым нэхъ пэжыжьэ мэхъу. Абы нэс птхьэщӏми зэфӏокӏ жызыӏа щӏэныгъэлӏ гуэрхэри щыӏэщ. Абы щытмэ аращ, абы нэс занщӏэу къыхэщу жаӏэу, ауэ тӏэкӏу упэӏэбэкӏыу щытмэ, мис итӏанэ шэч хэмылъыжу ӏуэхур бгъэзэщӏа мэхъу. Тэмэм? Щхьэм теухуауэ, щхьэм ӏэ дэфлъэ жери, мэсхь хуэфщӏ жери мис апхуэдэу къыщокӏуэ. Ар икӏи къызэрыбгурыӏуэнур зэщхькъым дэ. Хэти щхьэ псор щӏебгъэубыдэн хуейщ жаӏэ, ауэдэу жаӏэ маликийхэм. Хэти щхьэм зыщӏыпӏэ дей ауэ сытми тӏэкӏу улъэӏэсамэ зэфӏокӏ жаӏэ. Абы щытмэ, щхьэм дэплъэн жиӏащи, щхьэм улъэӏэсамэ зэфӏэкӏа, ауэ сытми моуэ щхьэц налъищ улъэӏэсауэ щытмэ, мэсхь хуэпщӏа мэхъу жаӏэ, шафиӏийхэм жаӏэ апхуэдэу. Ауэ хьэнэфийхэм Пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам зэрищӏам хуэдэу ищӏащ жеӏэ мыбы. Ар зыхуигъэкӏуа плъагъур. Хьэнэфийхэм Пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам зэрищӏам еплъыж зыбжыни апхуэдэу ящӏащ. Дауэ Пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам зэрищӏар жыпӏэу щытмэ, зы махуэ гуэрым андез къищтэри, и натӏэмрэ местымрэ ӏэ дилъащ жери мис апхуэдэу къыхощыж. И натӏэмрэ местымрэ ӏэ дилъащ жери. Абы ещхьуи нэгъуэщӏ хьэдис зыбжанэ щыӏэ, хьэдис пэж ар Алыхьым жиӏэу щытмэ. Тэмэм? И щхьэм, и щхьэ щӏэдзапӏэм ӏэ дилъащ жиӏэу мис апхуэдэу къыхощыж. Имамэ щыгъти, имамэ сыт? Чалма, ара зэреджэр? Ар дригъэкӏуэтейри, езым и щхьэм тримыщӏи дригъэкӏуэтейри мэсхь хуищӏащ жери. Имыкъутэу, нтӏэ ар зэфӏашыхьтэкъым. Ар имыкъутэжу дригъэкӏуэтейри мэсхь хуищӏри, хуищӏащ жери мис апхуэдэу къыхощыж. Тэмэм? Нэгъуэщӏ зы хьэдис гуэри щыӏэ. Мис Аль-Хидая тхылъым иту. Ар къыщӏэсхьым дежым деж зыхуей гуэр хэтси ара. Хьэдиситӏ зэхигъэувауэ къокӏуэ, жи абы. Зыр зым хигъэувэжауэ. Хуэдэ хьэдис Пегъымбар саллаллаху алейхи вассалам зы махуэ гуэрым пхъэнкӏий идзыпӏэм дей кӏуэщ абы жыми, щыту, жи, щыту и андезыр икъутэри, жи. Итӏанэ а андез къыщищтэжым, мис апхуэдэу и щхьэм и натӏэм дей мэсхь хуищӏащ, жери мис апхуэдэу къыхощыж. Ар щыӏэщ. Абы къыхэтхыну дызыхуейр щӏэныгъэлӏхэм жаӏауэ щыӏэ дэ, цӏыхур щыту и андезыр икъутэныр. Кӏуэдауэ псыра зи гугъу ищӏыр. Щхьэусыгъуэншэу ар ищӏыныр мэкрух жаӏэ. Щхьэусыгъуэншэу ауэдэу ищӏыныр мэкрух жаӏэ. Ауэ сыт хуэдэ мэкрух? Хьэрэм пэгъунэгъу мэкрухым, атӏэ. Хьэлэлым пэгъунэгъу мэкрух, тэнзихэн жыхуаӏэм хуэдэу. Ауэ Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам хьэ ищӏа ауэдэу жыпӏэу щытмэ, щхьэусыгъуэ иӏэти ищӏащ, жаӏэ, щхьэусыгъуэ иӏэти ищӏа. Сыт и щхьэусыгъуэр жыпӏэу щытмэ, мис мыхьэр щхьэусыгъуэу хуэпхьыфынущ, жаӏэ. Е утӏысын хуэдэу ауэдэ щӏыпӏэтэкъым, жаӏэ, абы утӏысыфынутэкъым. Е Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам и Лъэгуанжьэр узти, жаӏэ, лъэгуанжьэ узти. Лъэгуанжьэ узым еӏэзэу, и хущхъуэ хуэдэу хьэрыпхэм яӏэу щыта а хущхъуэгъуэу щыту мис апхуэдэу псы щӏагъэжу щытмэ, ар сэбэп хуэхъуу. Мис абы щхьэкӏэ ищӏауэ ар и щхьэусыгъуэу жызыӏэ щыӏэщ. Тэмэм? Хэти тхы уз жаӏэ. Хэти зэрыхъун, ауэдэу пщӏы зэрыхъун къудейр къыдигъэщӏэн папщӏэкӏэ, Ар жиӏащ, ищӏащ жаӏэ Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Тэмэм? Ауэ щхьэусыгъуэншэу пщӏыныр ауэдэу мэкрух. Итӏанэ Ара къызыхахыжари хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэм и щхьэм и пэ дей жаӏэ, е дригъэкӏуэтейри икӏи и натӏэцым мэсхь хуищӏащ жаӏэ, зэзыхуищӏар къэплъытэжу щытмэ, щхьэм и ӏыхьэ плӏанэ мэхъу жаӏэ. Абы нэхъ мащӏэ хъуну гуэрым хуэпщӏ хъунутэмэ, Пейгъэмбарым сэллаллаху алейхи закъуэ нэхъ мыхъуми и гъащӏэм къыхэщыжынт жаӏэ, нэхъ мащӏэ мэсхь хуищӏауэ, ауэ зыби къыхэщыжаӏым нэхъ мащӏэ мэсхь хуищӏауэ. Ауэдуи тӏэ, ауэдуи зэпкърыпх мэхъу. Тэмэм, тэмэм. Дынэсрэ хьэмэрэ? Мыдкӏэ а Къурӏэныр къызэрыкӏуар фи ӏэр ефтхьэщӏ, фи нэкӏур ефтхьэщӏ, фи ӏэр ефтхьэщӏ, фи щхьэхэми мэсхь яхуэфщӏ, фи лъакъуэхэми, фи лъакъуэхэри жиӏэу мис ауэдэу. Мэсхьым пыщӏауэ къэкӏуа. Мис абы папщӏэкӏэ тӏэкӏу зэщхьэщыкӏыныгъэ къэхъуа. Ауэ тӏэкӏу бзэкӏэ ауэдэу уегупсыс хъууэ щытми икӏи Къурӏэныр зэпкърызыхыжыр Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым и ӏуэху щӏэкӏэра, Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам лъакъуэ пцӏанэм мэсхь хуищӏауэ зэи зыщӏыпӏэ къыхэщыжкъым. Лъакъуэ пцӏанэм мэсхь хуэпщӏ хъунукъым, атӏэ мэсхь мест щыгъэмэ мэсхь хуищӏт, аятым ауэдэу къыхэпх мэхъу, мест щымыгъэмэ итхьэщӏт жиӏэу аятым ауэдэу уегупсыс мэхъу. Къывгурыӏуа? Итӏанэ абы мэсхь хуэпщӏ хъунутэмэ, Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам ешхыдэнт а лӏым. Псынщӏэгъуэкӏэ андез къищтат, зыгуэрым и лъакъуэм зыщӏыпӏэ дей къигъэнат гъущуи. Шхыдауэ щыта Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам къемэт махуэм мафӏэм мафӏэм щыщ мыгъуэ къылъысынущ. А гъущу къэна щӏыпӏэхэм жери, а гъущу къэна щӏыпӏэхэм жери. Ар мэсхь пщӏы хъунутэмэ, лъакъуэ пцӏанэр, ауэдэ жиӏэнтэкъым Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам. Нэкӏур зиӏысыр жытӏащ, нэкӏум мыра къиубыдыр, ауэ нэкӏум жьакӏэ тетмэ-щэ? А? Абы и лъабжьэм щӏэбгъухьу птхьэщӏын хуей? А? Ади уэ дауэ зэрыпщӏыр? А? Хэт ауэдэ? А? Дауэ зэрыпщӏыр? Андезым. Тэмэм. Тэмэм зэтемыхуэныгъэу щыӏэщ ар имам Абу Хьэнифэ езым къыбгъэдэкӏауэ зым и дей и лъабжьэм щӏэгъэхьэн хуейщ жиӏэу зэщыр адрейм дей мэсхь къудей ӏэм щхьэм зэдэплъым хуэдэ къабзэу абы и мэсхь ӏэпсыфыр ауэ сытми дыболъри зэфӏокӏ жиӏэу. Уеблэмэ ӏыхьэ плӏанэр щхьэм ещхьу ӏыхьэ плӏанэм улъэӏэсу щытмэ, ари зэфӏокӏ жиӏэу, ауэ нэхъ пэжри, нэхъ захуэри, нэхъ зытетри икӏи зытеувэжари икӏи псы, псыкӏэ тхьэщӏынра, псыкӏэ тхьэщӏынра и щхьэ. А нэкӏум къиубыдэ жьакӏэу нэкӏум, нэкӏу къыжытӏам къриубыдэр, мис ар тхьэщӏынра. Псыкӏэ тхьэщӏынра и щхьэр, лъабжьэм ущӏэӏэбэну уи пщэ дэлъым. Аращ нэхъ пэжыр, Алыхьым жиӏэу щытмэ, итӏанэ жьакӏэм дей къыщехым дей мыкӏэ хужьыгъэ къонэ арам дей. Ар тхьэщӏын хуей? Хуей? Тхьэщӏ уэ. Тхьэщӏын дэ тхьэкӏумэ нэсщ дэ. Тхьэкӏумэ нэсщи, мы тхьэщӏыни ӏэмал имыӏэу. Жьакӏэ щытеткӏэ мыбдежым дей нэхъ тынш ӏуэху щыхъуакӏэ мыбыкӏи ӏэбэжыхэн хуейкъым жыпӏэ хъунукъым, атӏэ тхьэщӏыни ӏэмал имыӏэу. Мыбы уеӏэбыкӏыну абы укъокӏуэ. Тэмэм? Мыдкӏэ къыпыт къыгуэт хуэдэу мыхьэри къыжеӏэж икӏэ дыдэм. Цӏыхум и ӏупэр зытрикъуза иужькӏэ щытелъым дей, ауэ зэрытелъ хабзэм хуэдэу щыщытым и дей къыщӏэщыр тхьэщӏын хуей ӏэмал имыӏэу, псы лъигъэӏэсын хуей. Ауэ быдэу зытрикъузэу щытмэ, щӏихъумэр итхьэщӏын хуейкъым. Ар уже и кӏуэцӏым макӏуэ. Мис хуэдэу щызэтелъым и дей. къыщӏэщыр итхьэщӏын хуей, сытми ара нэхъ къыхэдгъэщыну зыхуейр. Нэ кӏуэцӏым псы игъэхьэн хуей. Напэм щыщ-тӏэ. Нэ кӏуэцӏым псы ибгъэхьэн хуей. Щыптхьэщӏым и дей и щхьэм нэ зытепӏауэ щыщ, мис ар ботхьэщӏри, ар зэфӏэкӏа, кӏуэ мис мыдейхэм дей мыбыхэм дэгъэхьэн хуей ӏэмал имыӏэу псыр. Уеблэмэ гъусул дыдэм и дейкӏи нэм псы игъэхьэн хуей, псы щӏэгъэлъэдэн хуейуэ щыткъым. Щхьэ щытмэ, япэрауэ ар гугъущ, хьэлъэщ, диным хьэлъэ хэткъым. Етӏуанэрауэ нэм зэран хуохъу жаӏэ, нэр щэуэ зыхэлъыр щэм а псыр зэран хуохъу жаӏэ. Ещанэрауэ нэкӏуэцӏыр нэкӏум щыщыххэм жаӏэ. Нэкӏум щыщыр и кӏуэцӏым узэрыплъэракъым, атӏэ занщӏэу и щхьэм къытетра, и щӏыӏура. Итӏанэ ар зи пщэм дэзылъхьэжу нэхъ зыгъэткӏийуэ зыщӏа, модэу къащыщӏащ жери къыхощыж, я нэхэр нэф хъуауэ щытащ жери, Ибн Умар, Ибн Аббас ахэм я псы я цӏэ къыхощыж тхылъхэм. Мыдкӏэ цӏыхум и ӏэпхъуамбэхэр жьыдэту щытмэ, зэву, нэхъыбэу къызыхэщыр лъэхъуамбэхэм и дейра. Ауэдэм и дей ухуэсакъыурэ псы дэбгъэхьэн хуей, зэхуакухэм дыхьэн хуей. Къапщтэмэ, дэгъэхьэныр ӏэмал имыӏэу щыткъым, фэрзу щыткъым, псы нэсауэ щытмэ, нэсащ, ара абы ӏэмал имысту щытыр. Ауэ ауэдэу щыщытым и дей нэхъ ткӏий мэхъу ӏуэхур. Итӏанэ цӏыхум я ӏэбжьанэр пыкӏыкӏауэ иужькӏэ мыбыкӏэ къытехьэу щытмэ, мыри щӏихъумэу ауэдэу къытехьамэ, ари лъэбжьанэм дей нэхъ гурыӏуэгъуэ щыхъур, абдейкӏэ ар зытекӏам, а лъэбжьанэр зытетым адэкӏэ фӏэкӏарэ абы иубыда лъабжьэр тхьэщӏыну ӏэмал имыӏэу фэрзыр щхьэщыкӏын папщӏэкӏэ. Мыбы хеубыдэ дауикӏи ӏэпкълъэпкъым зыгуэр телъу щытмэ, псыр и лъабжьэм нимыгъэсу зыгуэр телъу щытмэ, ар техын зэрыхуейр, абы и лъабжьэм псы гъэкӏуэн зэрыхуейр. Псом хуэмыдэу цӏыхубзэра я ӏэпэ, я ӏэбжьанэр ял жыхуиӏэр, ар телъу андезыр андез хъу ӏэмал имыӏэу техын хуей. Ауэ абы нэмысу тӏэщэрэ цӏыкӏуу мащӏэ дыдэу мастэнэ хуэдэу, мастэпэ хуэдэу зыгуэр телъу щытмэ, зыри ягъэ кӏынукъым жаӏэ, щхьа къанэкъым андезыр андез хъун. Псалъэм папщӏэ, абы и щапхъэу къахьыр бадзэ вей хуэдэу жари мис ар къахь. ӏэлъын зэв цӏыхум ӏэрылъу щытмэ, зригъэкӏуэну ӏэмал имыӏэу зригъакӏуэрэ псы дигъэхьэн хуей. Тэмэм? Бегъымбарми, саллаллаху алейхи вассалам, и ӏэлъыныр зригъакӏуэу щытащ, и ӏэпхъуамбэм и ӏэлъыныр зригъакӏуэу щытащ, жери, мис апхуэдэу Ибн Маджэ и тхылъым итщ ар. Тэмэм? Мыдкӏэ, иджы птхьэщӏащ, мэсхьи пщӏащ. Абы иужькӏэ укӏуэри и щхьэр ебгъэщащ, мэсхьым иужькӏэ. Мэсхь пщӏыжын и щхьэр? А? Хуейкъым зырикӏи. Зыри хуейкъым. Е ӏэбжьанэр пыбупщӏащ, сщӏэрэ. Абы щхьэкӏэ андези нэгъуэщӏи къэщтэжын хуей. Арат Тхьэм жиӏэмэ, нэдгъэсыфа нобэ жысӏэну сызыхуеяр. Фэрзыр нэдгъэсащ, зиӏысри къыпытыр икӏи. Сыт? Ар тепх хъунуа? Лъабжьэр пхуэтхьэщӏынуа? Псы лъэӏэсым зэ къыщыщӏыну? Дэ къыщымыщӏыну тхьэщӏыну ӏэмал имыӏэу. Техауэ тхьэщӏыну. Ауэ... А? Псы лъэбгъэӏэс хъуну щытмэ, ягъэ мыкӏынумэ лъэбгъэӏэсыну, тхьэщӏыну ӏэмал имыӏэу. Псы лъэбгъэӏэс мыхъуну щытмэ, а телъыр темылъу, уи ӏэр псыфу лъэбгъэ мэсхь пщӏыфыну щытмэ, мис мыуэдэу пщӏын хуей. Ари мыхъущту щытмэ, мис а телъым и щхьэм мэсхь хуэпщӏынурэ абы деджэну Алыхьым жиӏэу щытмэ. Лэчым и гуаӏым и лъабжьэм псы кӏэрыхын хуей. Ауэ Пхуещӏэр епщӏэрэ дагъэ хуэдэу къыкӏэрону абы зыгуэр. Ягъэ кӏынукъым ар Алыхьым жиӏэу щытмэ абы. А щэ сытхэр ахэр ягъэ кӏынукъым. Ара? Зыжепӏэм елъытар Алыхьыр арэзы къыпхуэхъуфын хуэдэу ауэдэ цӏыхумэ, муслъымэнымэ, ӏиман бгъэдэлъмэ жыпӏэ хъунущ. Армырамэ жепӏэ хъуну. Шэфаатым ещхьщ, а шэфаатыр, Алыхьыр шэфаат зыхуэхъунур арэзы зыхуэхъуфынуращ, жери. Шэфаатым и условие тӏу мэхъу, зыр. Алыхьым хуит ищӏын цӏыхур шэфаат хъуну, увыну. Етӏуанэр, а зыхуэхъуну цӏыхур абы арэзы техъуэфын хуэдэу щытын хуей Алыхь Тэхьэлэр. Хэт арэзы техъуэну жыпӏэу щытмэ, ӏиман зиӏэу дунейм ехыжара нэгъуэщӏым арэзы техъуэфынукъым зэикӏ Алыхь Тэхьэлэр. Къепсами хьэрыпыбзэкӏэ жыӏэн хуейр, адыгэбзэкӏэ жыӏэныр ауэдэ. Хъунущ жыпӏэми, ауэ сщӏэкъым абдежми нэхъ къыхощ ар нэхъ духьэм нэхъ ещхьуи жыӏам нэхъыфӏ сыхуэт. Хьэрыпыбзэ къызыгурымыӏуэ дин. Хьэрыпыбзэ къызыгурымыӏуэм жепӏынщ, уеблэмэ нэхъ дахэжи щыхъу щыӏэщ ар. А псалъэм къикӏхэр щыжыпӏэм и дей, Алыхь, Алыхь, мыбы къикӏыр сыту дахэ жиӏэу мис апхуэдэу къедэӏуэн щыӏэщ абы. Алхьэмдулиллах жимыӏауэ щытмэ, зыри жыпӏэжынукъым, араӏэ? Жыпӏэжынукъым, ауэ егъэщӏэн хуейщ. А? Модэ зэрыжыӏэпхъэр жыпӏэу. Итӏанэ жыпӏэнщ ари. Хьэдэсыр ари фӏей, хъэбэсыр ари фӏей. Хьэдэсыр фӏей умылъагъурэ? Хъэбэсыр плъагъурэ? А? Зэха. А. Аращ, зэщхьэщыкӏым. Тӏури зыщ. Фэрзра дэ зытепсэлъыхьа нобэ. И лъабжьэу зэш мыхъунуращ зытепсэлъыхьа. Анзор, нтӏэ цӏыхубзхэм я щхьэр кӏыхьу щытым хьэдэр щагъэсу къурӏэным мис. Ауэ и щхьэрэ цӏыхухъури ауэдэкъэпс. Мыбы и тхьэкӏумэм и лъабжьэм еха щхьэц абы щыщкъым, уеблэмэ хуэпщӏ мыхъуну жаӏэ, итщ ауэдэ. Абы щыщ щхьэм щыщкъым ар. Ягъэ кӏынукъым, къыкӏэронэ абы узыхуейр. Мытхьэщӏураӏым, мэсхь хуэпщӏуращи хъунущ. Тэмэм. Папэ си жеифӏым аблагъурэ абы. Нэхъыфӏщ жытӏурадэ, ӏитӏкӏэ ара нэхъ зэращӏыр икӏи. Абы хэхауэ зыри къэкӏуакъым, ауэ аятым къызэрыкӏуам нэхъ ещхьу сыту жаӏэура. Тэмэм жысӏэкъым, ауэ ӏэ ижьым и закъуэкӏэ тхьэщӏыну гугъу мэхъу ар. Аразы ягъэ кӏынукъым, ӏитӏымкӏи ищӏми жери нэкӏум теухуауэ къокӏуэ. Ауэ мыдрейхэр ижьращ, япэ ирагъэщ, ижьыр зыбыстеуащ. Андез пщтэ, губгъуэ сыт, андез пщтэри буха псыр. Иджы умыщӏу е уи ӏэ дей, е лъакъуэ дей псы зы ӏэпапӏэ хуэдиз нэмысу къэна. Абы андезыр тэмэму пщтауэ къищтэрамэ, тэмэм зыгуэр пщтэжын хуей. А псы щыӏэм тэмэмым къэпщтэну, къэпщтэжын хуейщ, ауэ къыщыпщтэжыну дапщэщ? ӏэпкълъэпкъхэр гъущыжауэ щытмэ, ӏэпкълъэпкъхэм ящыщ зыгуэр гъущыжыпауэ щытмэ, къэпщтэжын хуей, ауэ мыгъущыжыпэкӏэ иджыри псыфу лъэпкъыр. Ар плъэгъуауэ щытмэ, абдей тӏэкӏур ботхьэщӏыжри зэфӏэкӏа. Псы умыгъыжым къэнэжыр тэмэмымкӏэ пщӏынуращ, абы хъуакъым андезыр. Аращ, аращ дызыхуейр икӏи мыдэ нобэ жытӏам теухуауэ къыбгурымыӏуа хэтмэ жыфӏэ. Ами и гугъу сщӏынукъым сэ иджыпсту, ауэ кӏэщӏу ӏитӏымкӏи ижьми ижьымкӏэ, сэмэгум сэмэгумкӏэ, мис апхуэдэу къыхощ. Зэуэ ӏэмал имыӏэу щыткъым ар, ауэ тӏумикӏи ӏэ ижькӏэ пщӏын хуейуэ щыткъым, жиӏэу мис апхуэдэу сэ сощӏэж. Мыбым мыдрейм, мыдрейм мыдреймкӏэ. Тэмэм? Ара? Псы лъэӏэсынра Алыхьым жиӏэщ, псы иригъэкӏуэн, аращ Тхьэм жиӏэр. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.